povo esas? Me nomezas Rick. Me esas purpura kato. Ah, me nomezas Ray. Qua esas Ita? Ita esas Arian, la reta porco. La porco esas bella. Rick, Rick! Unu vocas fu. Ah, me devas departar. Ti la revido. Cad Iorgu desiras esar mea amico? Iorgu? Nulu esos mea amico. Ne povas esar tua amico? Me bezonas amici. Ni esas amici. Unu esas mea amico.